Merhaba, ben Nesibe. Yeşilleğinden YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle patlıcan yemeklerinin en güzellerinden biri olan patlıcan musakka tarifi paylaşıyorum. Umarım videoyu izlerken keyif alır, beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsınız. Emeğimi desteklemek için kanalıma abone olup yeni videolarımdan haberdar olmak için zil sesini açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ben bu bölümde 6 kişiye rahatlıkla yetecek kadar patlıcan musakka yaptım. Siz kişi sayısına göre malzemeleri istediğiniz şekilde oranlayabilirsiniz. Patlıcan musakkamız için öncelikle patlıcanlarımızı hazırlayalım. Gördüğünüz gibi ben 3 tane orta boy patlıcan kullandım. Patlıcanların öncelikle baş kısımlarını keselim ve patlıcanları gördüğünüz gibi halka halka doğrayalım. Ben patlıcan musakkada patlıcanın tamamen yok olmasını istemediğim için biraz daha böyle kalın doğruyorum. Patlıcanların kabukları da çok faydalı olduğu için ve piştiği zaman da lezzeti çok güzel olduğu için ben patlıcanların kabuklarını soymuyorum. Siz istiyorsanız patlıcanlarınızın kabuklarını pijamalı bir şekilde soyabilirsiniz. Bütün patlıcanları böyle halka halka doğrayıp geniş bir kaba alalım ve patlıcanların üzerine bol bol tuz dökelim. Böylelikle biz diğer hazırlıkları yaparken patlıcanların da acısı çıkmış olur. Siz istiyorsanız tuzlu suya da basabilirsiniz. Bütün patlıcanları böyle tuzlayalım ve bir kenara alalım. Acısının çıkması için patlıcanlar bir kenarda beklerken biz patlıcan musakkanın kıymalı sosunu hazırlayalım. Bunun için yayvan bir tencereyi ocağa alalım. Ocağın altını en yüksek seviyede açalım ve tencerenin içerisine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı koyalım. Artık yağ yeterince kızdığı zaman kişi başı 100-150 gram kadar kıymayı tenceremize alalım ve yüksek ateşte kıymayı hızlı bir şekilde kavuralım. Kıyma kendi kendine kavrulmaya devam ederken biz soğanları hazırlayalım. Bunun için 2 tane iri boy soğanı yemeklik doğrayalım. Patlıcan musakka gibi yemeklerde ne kadar bol soğan kullanırsanız yemeğin lezzeti o kadar artar. O yüzden gördüğünüz gibi ben bayağı irice 2 tane soğan kullandım. Biz soğanları doğrarken hala yüksek ateşte kavrulmakta olan kıymaları şöyle bir karıştıralım ve içerisine doğradığımız bütün soğanları ekleyelim. Ve soğanları kıymalarla iyice karıştırıp onları da kavurmaya devam edelim. Soğanlar ve kıymalar yüksek ateşte kavrulurken biz biberleri hazırlayalım. 3-4 tane yeşil biberi gördüğünüz gibi yemeklik doğrayalım. Benim kullandığım biberler bayağı taze olduğu için çekirdeklerini çıkarmadım. Siz istiyorsanız çıkartabilirsiniz. Burada istiyorsanız acı biber de kullanabilirsiniz. Kıymayı ve soğanı şöyle bir karıştıralım ve yemeklik doğradığımız biberleri de ekleyelim. Onları da şöyle bir karıştırıp 1-2 dakika kadar da biberlerle birlikte kavuralım. Biberler de kavrulmaya devam ederken biz eğer kullanacaksak domateslerimizi hazırlayalım. Bunun için 2 tane domatesi yemeklik doğrayalım ve kıymamızın içerisine ekleyelim. Ben bu tarifi yaparken yazdan hazırlamış olduğum yarım litrelik domates soslarından bir tane kullandım. Yazdan hazırlamış olduğum bu domates sosu böyle tencere ve fırın yemekleri için. O yüzden domatesleri, kapya biberi ve biberleri özellikle iri iri bırakıyorum. Eğer sizin elinizde domates sosunuz yoksa 2 tane büyük boy domatesi yemeklik doğrayıp ekleyebilirsiniz. Ve 1 yemek kaşığına yakın domates salçası, yine 1 yemek kaşığına yakın biber salçası ekleyip kullanabilirsiniz. Eğer domates de kullanmak istemiyorsanız o zaman 1-1,5 yemek kaşığına yakın domates salçası, 1 yemek kaşığına yakın da biber salçası kullanabilirsiniz. Ben yemeğe biraz renk ve tat katması amacıyla 1 tatlı kaşığına yakın da biber salçası ekledim.
Eklemiş olduğumuz domates sosu ya da salça hangisini eklersek ekleyelim. Onu da güzelce bir karıştıralım ve 1-2 dakika kadar da bunları bir güzel kavuralım. Salçanın çiğ kokusu çıktığı zaman artık tatlandırma kısmına başlayabiliriz. Sosumuzun içerisine damak zevkimize göre karabiber ekleyelim ve yine damak zevkimize göre tuz ekleyelim. Ben böyle kıymalı etli soslara toz kişnişi çok yakıştırdığım için 1 çay kaşığına yakın da toz kişniş ekledim. Bu aşamada siz baharatları kendi gönlünüzce, kendi damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Sosumuzu baharatlarla şöyle güzel bir karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi 3 tane iri diş sarımsağı ezelim ve onu da yemeğimize ekleyelim. Ve bir tutam maydanozu gördüğünüz gibi saplarıyla birlikte ince ince yemeklik doğrayıp bunu da sosumuza ekleyelim. Ve sosumuzu güzelce bir karıştırıp 1 dakikada böyle pişirip artık sosun altını kapatalım ve sosumuzu bir kenara alalım. Patlıcanlarımızı hazırlamaya başlayalım. Biz sosu hazırlarken tuzladığımız ve acısı çıkmış olan patlıcanları musluk suyunun altında güzelce yıkayalım. Tuzlarından ve acısından arındıralım ve sularını tamamen süzelim. Patlıcanların suyu süzülürken biz yayvan bir tavayı ocağımıza alalım. Ocağın altını en yüksek seviyede açalım ve tavanın içerisine 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alalım. Yağ artık iyice kızmış olduğu zaman sularını mümkün olduğunca süzdürmüş olduğumuz patlıcanları tavamıza alalım ve patlıcanların ilk taraflarını kızgın yağda kızartalım. Normalde patlıcan musakka yapılırken patlıcanlar tıpkı patates kızartması gibi bol kızgın yağın içerisinde kızartılıyor. Ama ben patlıcan musakka yaparken yemeğin çok ağır olmaması için patlıcanları patates kızartır gibi kızartmıyorum. Patlıcanları ya ızgarada pişiriyorum ya da böyle tabanı geniş bir tavanın içerisinde çok az yağla, 2-3 yemek kaşığı kadar yağla önce bir taraflarını kızartıyorum. Sonra patlıcanların diğer tarafını çevirip diğer taraflarını kızartarak kullanıyorum. Patlıcanların 1-2 dakika kadar ilk tarafı kızardıktan sonra patlıcanların diğer taraflarının kızarması için ters çevirelim. Bu arada ocağın altı hala en yüksek seviyede. 1-2 dakika kadar da patlıcanların diğer taraflarını kızarttıktan sonra patlıcanlarımızı alalım ve yine kızgın tavamıza 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyup kalan patlıcanları da yine aynı şekilde yüksek ateşte az sıvı yağın içerisinde arkalı önlü kızartalım. Bütün patlıcanları böyle arkalı önlü kızarttıktan sonra patlıcan musakkayı yapacağımız tenceremizin tabanını tamamen patlıcanlarla kaplayalım. Ve patlıcanlarımızın üzerine hazırlamış olduğumuz domatesli kıymalı sosumuzdan bolca dökelim. Patlıcanların her tarafını bu sosla kaplayalım. Ve tenceremizin içerisine yaklaşık 1 su bardağı kadar kaynar su ekleyelim. Yemeğimize ilk etapta çok fazla su eklemeyelim. Yemeğimizi pişirirken yaklaşık 20 dakika sonra yemeğin suyunu kontrol edelim. Eğer yemeğin yeterince suyu yoksa o zaman 1 çay bardağına yakın yine kaynar su ekleyebiliriz. Yemeği önce 1-2 dakika yüksek ateşte pişirelim. Bu sırada isterseniz üzerine süslemek için ekstra biber ve domates de ekleyebilirsiniz. Ve tenceremizin kapağını kapatıp yemeğimizin altını ortadan kısık ateşe getirelim. Benim ocağımın en yüksek seviyesi 9. Ben tenceremin kapağını kapattıktan sonra artık 2 seviyesinde pişirdim. Ben videonun süresini kontrol ettiğimde yemek kısık ateşte 35 dakikada pişmiş. Ve patlıcan musakkamız artık istediğimiz kıvamda piştikten sonra ocağımızın altını kapatalım ve yemeğimizi 5-10 dakika kadar dinlenmeye bırakıp gönlümüzce servis edelim. Çocukların böyle patlıcanlı, etli, kıymalı yemekleri pilavla çok sevdikleri için ben pilavla servis ettim. Siz gönlünüzce servis edebilirsiniz.
Umarım Türk ve dünya mutfağının bu klasik patlıcan yemeğinin tarifini beğenmişsinizdir ve siz de evlerinizde yapar sevdiklerinizle birlikte afiyetle yersiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da benimle paylaşırsanız beni mutlu edersiniz. Emeğimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tarifi başkalarının görmesini istiyorsanız tarifimin linkini paylaşmayı, mutfağımda pişen diğer lezzetlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde buluşmak üzere sevdiklerinizle birlikte afiyetle kalın.